Solo quiero que mis amigos sepan que haría lo que sea que ellos necesiten, excepto contestar sus mensajes. ¿Necesitas un aventón? Ahí voy a estar. ¿Necesitas que te recoja del aeropuerto? Seguro cuenta conmigo. ¿Necesitas un consejo o que te escuche? Solo márcame, pero si me mandas un mensaje, dame de 5 a 6 días hábiles para contestar, porque la verdad luego se me olvida. Me llega el mensaje, lo leo, y en mi cabeza ya te respondí e incluso imagino la conversación que tuvimos. Entonces no esperes que te vaya a responder rápido. Solo es que la verdad no se me da, pero quiero que sepas que haría lo que fuera por ti. Solo no deposites tu confianza en que te conteste.